E quindi così ha fatto, insomma, però m'ha risposto al telefono, lei, cioè, sembrava una dell'età mia. Infatti a lui gli ho detto: "Ma che fatto di lei?" Guarda cosa... Guarda chi è. Era qui sotto al silenzio.